Sore kita ketemu Bang Malai. Lagi santai ya dia, brother. Eh, enggak, Bang Malai? Nyari duit. Lagi nyari duit dia, lagi Buat anak santai nyari duit buat anak bini katanya. Lihat gak? Kamera lu Gagah gua banget juga. Ya. Iya. Yang penting mah kita enjoy bareng aja, Bang Malai, ya enggak? Bajunya lihat tuh. Iya, apa tuh artinya tuh? Baca dong. Tukang parkir. Wis. Belakangnya dong. Apa tuh? Wis, tukang parkir. Pun kalah penampilan bukan berarti kalah penghasilan. Idih, edan pisan, pemirsa. Pokoknya ini mah Bang Malai yang punya kampung Utan City. Mantap. Kapan kita ngonten bareng lagi, Bang Malai? Kita lagi nggak sibuk aja ya. Ah, oke, ngopi dulu katanya. Kata dia ntar kalau nggak sibuk lagi, ntar aneh ambilin videonya dari YouTube. Lihat aktingnya Bang Malai yang bersama dengan Bang Joy. Yang penting.